Enginn á stærri þátt í lífi þjóðar samtvinnast kindin bóndans starfi og lífi. Ef leiðinni vel var sól og bjart í sinni svartnætti ef það þrengdi að fjárhjörðinni. Þetta maður sem komið ykkur anskotin í rollatarnas kitta. Já, ég hef nú ekki tapast í 40 ár. Það nú alltaf að taka upp á því úr þessu. Við erum sko bræður. Og hvað, enga kellingar? Kitti var stundum mér áskonur, það flúður nú alltaf frá honum. Ég ekki með góðu fréttir. Það komið upp ríða hjá bróðinum. Eða ekki bara líklegt að verði að skora niður hjá okkur báðum. Þetta í fyrsta sinn sem veikinn kemur upp í dalnum. Við greiðum fyrir hverja kind sem fargað. Hefur eitthvað hugsað í framtíðina? Veist þú hvað þú búin að gera? Ég vil við stoppum þessa vitlisaf. Og hvernig hefur þú að gera það? Við bara neytum að skera niður. Þú ert ábyrgur fyrir bróðinu. Hvar eru kindurnar? Hvað er það margar? Geti, þú verður að hjálpa mér. Þeir eru að koma.